Sige, pakilala. Pangalan. General San Jose. Alright, so my name is Big Mac, your instructor today for 5 laps of GTR, first car natin. Okay? So, nag-disco tayo kanina, same lang, orange, braking. First green, turn in, slowly release the brakes. Dikit sa apex, okay? Pag-accelerate galing apex, don't forget, open your wheel. Unwind to accelerate, okay? Mirrors, don't worry about them. Okay, that's for me. Basta sabihin ko sa'yo, if ever mas masubilis, sabihin ko sa'yo, i-guide kita kung saan tayo. Bitaw lang sa gas, hindi mo kailangan magpreno. Bitaw lang para makatagpas sila. Okay. Let's go tayo ulit. Okay. Pag tayo naman mag-overtake, same. Gagay kita kung saan. Okay. And sabihin ko sa'yo kung kailan. Okay. Shifters, same. Up, down, sabihin ko sa'yo kung kailan. Okay. Dito sa GTR, like what I said, hanggat maaari, ang preno, diretso. Pagpasok, dandahan bitaw na. Okay? Sige, preno. Drive. All the way down, tapos pitikin mo kanan. Nasa kanan. Okay. Yan. Kaliwa. First lap, alam mo na, feel mo. Okay. Ganun yung diskarte. Hindi disengage din. Nag-neutral ba ito pagsabay? Hindi yata. Ang Porsche, gano'n. Stop sa dulo, full stop. Feel mo yung preno. Antay tayo ng moto para walang traffic. Ready ka na? Sige. Sa kanan muna. Sige. Segunda. Tercera. Sige, kaliwa. May konting gas pa. Kwarta. Sige. Sige pa. Preno. Tercera. Hold mo lang, dikit sa kaliwa. Pasok, bitaw. Maintain mo yung gas. Gas. Maintain. Kaliwa. Gitna konti. Gigas. Diretso doon sa berde. Kita ka pa na konti. Preno. Stay wide. Bitaw. Maintain mo yung gas. Hintayin mo itong kabila. And then pasok. Sige, maintain mo yung gas. Maintain mo yung speed. Momentum. Good. Maintain mo sa kanan. Maintain mo lang yung gas. Sige. Liwala ka sa auto. Sige, sa liwa. Maintain mo lang yung gas. Gitna. Balik sa kaliwa. Gas. Bitaw. Pasok sa kanan. Maintain mo yung gas. Dikit mo sa kanan. Preno diretso. Preno diretso. Pasok. Bitaw. Diretso. Sige, gas. Try mo umakyat doon sa curve. Gas. Sige, gas. Preno. Huwag mo lang. Segunda. Stay wide. Bitaw. Slide na konti sa preno, okay? Pasok. Dikit mo dyan. Konting gas. Dikit mo sa kanan. Diretso. Okay, upak. Okay. Up. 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 Sige pa. Preno. Downshift. Isa pa. Dikit mo sa kaliwa. Pasok, bitaw. Dikit, maintain mo yung gas. Balanse, kaliwa. Okay, gitna. Tanang konti, gas. Diretso sa green. Preno diretso. Hold, stay wide. Bitaw. Maintain mo yung gas. Dikit sa kaliwa. Yan, sige, maintain mo lang. Yan. Okay. Yan, dikit mo sa kanan. Yan, good. Dikit mo sa kaliwa. Maintain mo lang yung gas. Okay, dagdag konti. Gitna. Okay, go. Bitaw. Dikit sa kanan. Konting gas. Dikit mo. Preno diretso. Pasok, bitaw, dikit mo. Gas, diretso. Yan. Okay, gas. Kaliwa, go. Diretso, go. Preno. Hold mo lang yung preno. Segunda. Wide. Pasok, bitaw, dikit mo sa kaliwa. Konting gas. Maintain, steady. Right side, squeeze the gas. Go. Up. Pag gas mo, up. Preno. Kwarta. Tercera. Hold mo. Pasok. Bitaw. Konting gas. Maintain mo yung gas. Balance. Left side. Look ahead. Accelerate. Diretso manibela. Go. Preno. Hold. Stay wide. Bitaw. Konting gas. Pasok kaliwa. Paga kang pumasok doon. Easy. Maintain. Gas. Konting. Diretso. Yan. Bitaw. Kanan. Maintain mo yung gas. Maintain. Sige ba? Gas pa. Smooth. Diretso. Go. Bitaw. Dikit sa kanan. Konting gas. Dikit mo sa kanan. Maintain mo yung gas. Preno diretso. Hard brake. Turn in. Bitaw. Pasok.
Go. There you go. Let's sa kaliwa. Go, go, go. Stay on the gas, stay on the gas, stay on the gas. Preno. Uno. Segunda, stay wide. Pasok, bitaw, bitaw. Tingin pa sa kaliwa. Smooth, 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 smooth. Diretso manibela. Accelerate. Go. Up. Kaliwa. Up. Up. Iba. Preno. Kwarta. Tercera, tingin sa kaliwa. Right turn ng konti. Bitaw. Konting gas. Gas, gas. Maintain. Tingin sa kaliwa. Pasok. Okay. Accelerate. Tingin mo konti. Sabi ko sa'yo ang kailangan. Go. Kaliwa. Go. Preno. Hard brake. Turn in. Bitaw. Tingin sa kaliwa. Tingin sa kaliwa. Konti ba? Konti ba? Konting gas. Konting gas. Diretso. Gas. Pasok. Bitaw konti. Konting gas. Gas, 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 gas. Huwag ka paruan. Sige, go. Go, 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 go. Bitaw. Konting gas. Tingin mo sa kanan. Konting gas. Konting gas. Diretso. Preno. Hold it. Pasok. Bitaw. Gas. Diretso. Smooth. Diretso. Gas, bro. Gas. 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 Okay. Pasok. Segunda. Stay wide. Masyado kang tikit doon. Pasok. Okay. Palagpasin natin itong Mustang. Okay. Dalag. Wait lang. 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 Okay. Go. Back. Masera. Kwarta. Kita. Okay. Preno. Isang downshift lang. Kaliwa. Pasok. Bitaw. Maintain mo yung gas. Maintain mo yung gas. Pasok kaliwa. Okay. Right. Go. Gas. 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 Preno. Stay wide. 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 Bitaw. Kaya agang pumasok dito. Pasok sa kaliwa. Tingin mo dyan. Easy. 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 Gas. Konti. There you go. Bitaw. Pasok. Maintain gas. Maintain. Yan. Pasok sa kaliwa. Gitna. Diretso. Go. Upak. Bitaw. Tingin mo sa kanan. Konting gas. Tingin pa. Diretso. Preno. Preno. Harder. Pasok. Bitaw. Diretso. Huwag mo iakyat. Huwag mo iakyat. Go. Gas. There you go. Right side. Go. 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 Preno. Okay. Exit tayo. Ayos. Ganun pala yun. Aga mo ligo doon sa tree. Ganun Oh, pa eh. stay Adjust wide. pa. Okay. Stay wide ka doon. Aga pa. Okay. Kaya kita pinupush eh. Lumalapit na lumalapit to eh. Okay. Bas, wag mong iakyat sa curb. Di mo kailangan sa curb. Kasi ang nangyayari doon, maaga kang lumiko. So yung exit mo, hindi diretso. Hindi diretso. Kaya nga sabi ko parang tabingin. Yeah. So doon, mamaya, ipapakita ko sa inyo, sa first lap nung 992, bandang ka, doon sa kaliwa bago mag-chicane, stay ka lang sa right. Sa right. Oo. Okay. Sige. Balik dun sa... Same spot. Nice. First time, first time. Hindi, good yun. Ayos din pala mataw eh. Mabilis siya, kaya lang yung handling niya, doon sige, diretso. Pagpas na ano, Cayman, dulo. Right side. And stop. Okay, bitaw. Alright, tingnan natin kung available yung 992.